Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé zedún Rohingya bái enekkol asó, bóin enekkol asó, video ibá fúnor yáto duniyar ze honó zagattú, Allar waste video aré meherbani gorí hámaka uggwá share mariyo, take zaga bata fai video ibá foóñse fán. Aziya tarík óilde 13 tarík December 2025, aziya din óilde cónibar. Malaysiar Kelantanor Tanah Merah ziyán niki camp asé, yáto depot ahánan asé, yáto Rohingya ókkolore dóri baade ziyólot raké, ziyólottu ziyól furai zaile goi 6-7 mac kemor mazé foóñsai diyé de, yíanor hotá hoidde, eriya depot ahánan onora buzó fán. Toi ei zaga yíanor mazé añárar uggwá Rohingya bóin, zebar nam óilde Aisha, bafor nam óilde Ali Ahmad, mar nam óilde Ambiya Khatu. Toi maiyafuwa ibá asól óilde añárar Arkanor Akkiya fore, ziyán niki Furan Fara hoó de asé yíanor. Toi bóin ibá endilla ziyólot foijjé de, yáto Malaysiar Tanah Merah kemor mazé asé de, aziya 2 bosór hañsé hañsé ór goi. Toi bóin ibár ziín niki egana guccí family member ókkol asé de asé, ítara óito fare bóin ibár babote honó hóbora hóbori nái, hoói no fare. Toi étalla bóliyóre íbar family bóinnar torfóttu dorhás goijjé de, bóin íbar duwá bóin asé bóle, Aisha hoó de bóin, zibá niki kemor mazé asé Malaysiar immigrationor, duwá hañsé hañsé bóin asé bóli hoór. Íba ze thaimor ziyólot foijjíl asé, e thaimor mazé Malaysiar KL-or mazé accíl, Kuala Lumpurot. Toi ehónot óito fare oinno ze honó zagar mazé táit fare Malaysiar. Toi étalla onorar hañsé añí dorhás gorí de video share goríbolla. Yáni bóin ibár loi zodi Aisha hoó de bóin ibár loi tuáñra zodi dola óito sádon hoó de hoilé, Malaysiar Kelantanor ziyán niki Tanah Merah depot ahánan asé, yáto camp asé de asé, yíanor mazé zai baade onora dola ói faribá bóin ibár loiyóre. Toi onora zodi ibár body nombor, todi nombor lage den hoó de hoilé dur zorurot no. Ziyólor mazé zai baade, mani geçor mazé zaiyóre, mani bóin ibár nam hoó den hoilé Aisha, bafor nam óilde Ali Ahmad, íbar mar nam óilde Ambiya Khatu, íbar loiyóre añára dola óibolla sair, añí íbar folana dosana en hoiyóre zodi foriso dile, tuáñrare fulice mani dola óibolla dibo, immigratione dola óibolla dibo. Te añáre hóbor yián zanai de aziya hoyek dinor, te lekin añí thaim fai de aziya onorare buzai dibolla. Te onora zedún fúinno video aré onorar hañsé añí dorhás gorír, meherbani gorí video aré beci beci gorí share goríba, take bóin ibár ziín niki family member egana guccí asé de asé, ítarar hañsé video foóñse fán, take bóin ítarar egana guccí loiyóre dola ói fare fán. Aziya uggwá bóin musibotot foijjé, musibotottú añára uddár gorí den hoó de hoilé, ar din añára nize yáto añárar family memberor bútore honikka musibotot foijjé den hoó de hoilé, endilla honó oinno ar uggwá maincór wasita loiyóre Allaye añárare musibotottú uddár goríbo. Hás gorí ehón añára diyan di saidden hoilé añára Rohingya koum hár uggwá ze honó kisímor musibotor mazé así, étalla bóliyóre ekzonore ekzonottú modot gorá foribó. Assalamu alaikum.